Dewch, a ddolwn ac ymgrymwn, plygwn ein gliniau ger bron yr arglwydd a'n gwnaeth. Oherwydd ef yw ein Duw, a ninen bobl iddo, a defaid ei borfa. A ddolwch yr arglwydd mewn prydferthwch sancteiddrwydd, yr holl ddeiar, ofnwch ger ei fron ef. Da iawn i chi gyd a chroeso cynnes iawn i'r oedfa ddigidol y bore yma o faes y Sioe Frenhinol yma yn Llanelwedd. Hyfryd i gael eich cwmni chi, diolch i chi am ymuno ni. Gobeithio gewch chi fendith o gyd addoli â ni heddi. Yr ugeinfed salm. Boed i'r arglwydd ateb pam wyt mewn trafferthion. Boed i Dduw Jacob dy gadw dyn saff. Boed iddo anfon help o'r cysegr a rhoi nerth i ti o Seion. Boed iddo gofio dy holl offrymau a derbyn dy offrymau sydd i'w llosgu. Boed iddo roi i ti beth bynnag wyt ti eisiau a dod â dy gynlluniau di i gyd yn wir. Wedyn, byddwn yn bloeddion llawen am dy fod wedi ennill y frwydr. Byddwn yn codi baner i enw ein Duw. Boed i'r arglwydd roi ti bopeth rwy ti'n gofyn amdano. Dwi'n gwybod bydd yr arglwydd yn achub ei eneiniog y brenin. Bydd yn ei ateb o'r cysegr yn y nefoedd, ac yn rhoi buddugoliaeth rhyfeddol iddo drwy ei nerth. Mae'r rhain brolio yn eu cerbydau rhyfel a'i cyffilau, ond rydyn ni'n brolio'r arglwydd ein Duw. Fydden nhw'n syrthio ar lawr, ond fyddwn ni'n sefyll yn gadarn. Bydd yr arglwydd yn achub y brenin,
bydd yn ateb pan fyddwn ni'n galw arno. Wel, fi ges I gyfle wrthnos diwethaf I ymweld â'r sioe frenhinol yn Llanelwedd. Mae cytun eglwysi ynghyd yng Nghymru a phresenoldeb yn y sioe hon bob blwyddyn, a mae'r cyplaniad hefyd yn gwneud gwaith da yn ystod yr wythnos. O'n I yno dydd Mercher diwetha. Dydd Mercher, wrth gwrs, yw diwrnod y cobiau Cymreig ynddo fe, y ceffylau cryf, prydferth ac urddasol hynny. Nawr, dwi ddim yn honni fy mod i'n gwybod rhyw lawer am geffylau. A mae rhaid I fi fod yn onest, os nad oes clutch a brec a rhywbeth, wi'n mynd chydig bach yn nerfus, chi'n gwybod. Ond wrth wylio'r cobiau Cymreig yn y sioe dydd Mercher diwetha, ac wrth I fi eri adre, dyma fi'n cychwyn meddwl am arwyddocâd y ceffyl yn y Beibl, achos mae yna sôn am geffylau yn y Beibl dro ar ôl tro. A dyma chi un enghraifft ohonyn nhw, yn yr 20fed salm, sef y salm ddarllenes I ynghynt yn yr oedfa. Mae'r salmydd yn dweud fan hyn, mae'r rhain ymddiried mewn cerbydau rhyfel ac eraill mewn cyffylau, ond yr ydy ni yn ymddiried yn yr arglwydd ein Duw. Mae yna sôn yn y Beibl dro ar ôl tro am geffylau, ac yn nyddiau'r Hen Testament oedd y ceffyl yn llawer mwy na ryw anifail hardd ac urddasol. Oedd y ceffyl yn symbol o nerth ac o gyfoeth, ac o rym milwrol hefyd, ac o ddiogelwch. Os oedd gan frenin lawer o geffylau, oedd pobl yn meddwl I fod e'n gryf a bydden neb yn mentro ymosod arno fe. Ond mae yna wers I ni fan hyn yn does yn y salm yma. A mae'r Beibl yn ein dysgu ni dro ar ôl tro, a mae yna enghraifft arbennig yn y salm yma, yn dweud tanigau'r ceffyl yw'r broblem. Sy'n mynd yn bod yn y ceffyl, nid yw'r broblem, ein bod ni'n ymddiried yn y ceffyl yn hytrach nac ymddiried yn niw. Ac onid yw hynny'n wir heddi. Falle nad oes gan y rhan fwyaf ohono ni geffylau yn yr ystyr llythrenol, ond mae gan bob yr un ohono ni rhywbeth sydd yn hawdd iawn I ni ddibynnu ac ymddiried ynddo fe. Ein harian, ein cyfoeth, ein swydd, ein profiad, ein gallu, ein iechyd, hyd yn oed ein crefydd. Y cwestiwn yw, ym hwy neu ym meth y mae ein hymddiriedeth ni heddi. Gyntau gyd, mae'r ceffyl yn gryf, ond yw'r ceffyl ddim yn gallu'n hachub ni.
Gadewch i ni droi at salm arall, salm 33. Mae'r salmydd yn dweud fel hyn: Twyll yw dibynnu ar geffyl am iachawdwriaeth, I holl nerth, ni all achub. Dyw'r salmi ddim yn gwadu bod y ceffyl yn gryf. Mae e'n gyflym, mae e'n ddewr, mae e'n gallu cario baich trwm a mynd â ni i'r frwydr. Ond daw'r foment pam na all wneud dim mwy na hynny. Mae hynny'n wir am bopeth yr ydyn ni'n dibynnu arno ac yn ymddiried ynddynt. Mae arian yn gallu'n helpu ni, ond dyw e ddim yn gallu prynu tangnefedd i ni. Mae meddyg yn gallu neud I orau, ond dyw e ddim yn gallu ychwanegu un diwrnod at ein bywyd heb ganiatâd Duw. Gall ffrindiau sefyll wrth ein hochr, ond daw adegau pam ni all neb gerdded y ffordd gyda ni. Dim ond Duw sydd yn gallu gwneud hynny. Ymddiried yn niw. Dim ond Duw sy'n gallu nerthu ni a'n harwen ni a'n hachub ni hefyd. Yn ail, I ni'n ymddiried yn niw ac nid yn ymddiried yn ein hadnoddau. Dewch gyda fi nôl at yr 20fed salm, Dafydd sydd yn siarad fel hyn, a mae e'n dweud, mae'r rhai yn ymddiried mewn cerbydau rhyfel ac eraill mewn ceffylau, ond yr ydyn ni yn ymddiried yn enw'r arglwydd ein Duw. Sylwch nad yw e'n dweud nad oedd gan Israel geffylau na milwyr. Wrth gwrs yr oedd gan Israel geffylau a milwyr. Ond nid dyna'r sail I gobeith nhw. Mae gwahaniaeth mawr rhwng defnyddio'r hyn mae Duw wedi roi I ni a dibynnu ar yr hyn mae Duw wedi roi I ni yn hytrach na dibynnu ar Dduw I hunan. Dibynnu ar y creaduried yn lle dibynnu ar y creawdwr. Mae Duw yn disgwyl I ni weithio'n galed. Mae e'n disgwyl I ni gynllunio'n ddoeth. Mae wedi rhoi cydwybod a meddwl creadigol I ni. Ond yn y diwedd, rhaid dweud gyda'r salmydd, arna ti o arglwydd, yr wyf yn ymddiried. Arna ti, yr wyf yn dibynnu. Gadewch I ni feddwl am yr hen Solomon. Oedd e'n frenin llwyddiannus yn dod e. Oedd ganddo gyfoeth, oedd ganddo ddoethineb, oedd ganddo heddwch, ac yn ôl y Beibl oedd ganddo filoedd o geffylau hefyd. Ond po fwyaf oedd yn ymddiried yn ei gyfoeth a'i rym, y pellaf yr oedd ei galon o ddi wrth Dduw. A mae hynny'n wers bwysig iawn I ni. Weithiau nid caledu yw'r prawf mwyaf. Llwyddiant yn aml iawn yw'r prawf mwyaf. Mae pethau'n gallu mynd mor dda arno ni ambell I waith, fel ein bod ni mewn peryg o anghofio mae Duw sydd y tu ôl i'r cwbl, sydd wedi'n cynnal ni ar hyd y ffordd. Felly, nid caledu yw'r peryg mwyaf, ond llwyddiant yw'r peryg mwyaf. Llwyddiant sy'n fwy tebygol o'n denu ni o ddiwrth Dduw. Hefyd mae angen I ni gadw'n cryfder dan reolaeth yn dosau. Dewch gyda fi gwrdd â Iago. Mae Iago yn defnyddio'r ceffyl fel enghraifft. Ac mor gryf yw'r ceffyl, y darn bach yma sydd yn ei geg e. Y darn bach metal sydd yn ei enau e. Hwnnw sydd yn ei arwain yn dy fe. I gryfder. A mae hwnnw'n ddarlun o'r Cristion hefyd. Smo Duw yn chwilio am bobl di rym, mae e moyn bobl cryf ydy. Mae e'n chwilio am bobl sydd yn bolon cael ei harwen ganddo ef. I harwen gan ei law ef. Pan fydd Duw yn ein harwen ni, gall ddefnyddio unrhyw ddawn, unrhyw allu ac unrhyw brofiad gogoniant iddo ef. Ydewch gyda fi gofio am hanes Elisais hefyd. Chi'n cofio bod ei was wedi deffro un bore a gweld byddu'n y gelyn yn amgylchannu'r ddinas gyda'i ceffylau a'i cerbydau, ac oedd ofn arno fe. Ond gweddïodd Elisais, arglwydd, agor ei lygaid, ac yn sydyn gwelodd y gwas rhywbeth nad oedd e wedi weld eriod o'r blaen. Roedd y mynyddoedd yn llawn ceffylau a cherbydau tân,
Oedd Duw yno o'r cychwyn cynta. Doedd y gelyn ddim wedi amgylchynu pobl Dduw. Roedd pobl Dduw wedi amgylchynu gan bresenoldeb Duw. Falle bod chi neu fi heddi yn teimlo fel pethau problemau bob ochr i ni. Cael ein hamgylchynu gan ofidiau. Ond cofiwch hyn, mae Duw bob amser yn fwy na'r hyn sydd yn ein bygwth ni. Y tro olaf i ni'n clywed sôn am geffyl yn y Beibl yw yn llyfr Datguddiad, llyfr ola'r Beibl, pennod 19. Yno mae Iesu'n ymddangos ar geffyl gwyn. Pen ddath e'r tro cynta, dath e arasu'n os cofiwch chi, yn ostyngedig, yn dod â heddwch ac yn dod mewn heddwch, yn cerdded i fewn i'r ddinas sanctaidd. Ond pan mae Iesu'n dod to, mae e'n dod fel brenin buddugoliaethus, sydd yn arwydd nad y drwg bu ar gair olaf, ond y da, nad marwolaeth ond bywyd. Crist sydd yn fuddigol, ac mae'r rhai sy'n perthyn iddo fe yn rhannu yn y fuddigoliaeth honno. Felly, beth yw ein ceffyl ni heddi? Pa siap sydd yn ein ceffyl ni? Beth yw'r peth yr ydy ni yn dibynnu arno fwyaf heddi? Mae Duw yn ein gwahodd ni i ddefnyddio'r doniau'r adnoddau rhoddodd ei ni, ond i ni beidio byth a gwneud Duw ohonyn nhw. Gadewch i ni gofio geiriau llyfr Diarhebion. Paratoi'r y ceffyl ar gyfer dydd y frwydr, ond oddi wrth yr arglwydd y dawr fuddigoliaeth. Paratowch, gweithiwch, byddwch yn ffyddlon, ond dewch law popeth arall, ymddiriedwch yn yr arglwydd, oherwydd yn y diwedd, nid cryfder y ceffyl sydd yn ennill y frwydr, ond llaw ffyddlon Duw. Amen.
Gweddïwn. Ein tad yr hwnnwyt yn y nefoedd, diw a thad ein harglwydd a'n gwaredwr Iesu Grist. Tro'n atat mewn gweddi arglwydd, gan ddiolch i ti am dy ddewid o'th bresenoldeb, ac am y sicrwydd y fod ti'n agos ato ni bob amser, byth bynnag a ddaw i'n rhan ni. Ein beie, dwi ti byth yn ein gadael ni, nac yn anghofio amdano ni. Ac yn ni'n gweddio arglwydd heddi dros yr rhai hynny sydd yn unig ac yn ddiamgeledd, y bobl sydd wedi hesgyluso a'i hanghofio. Y bobl hynny sydd heb deulu yn a pherthnasau, a falle bod eu cyfeillion wedi prynhau, a'i hynigrwydd yn ei llethu a'i dychryn. Bydd yn agos at ein arglwydd, a'r hoeddynt ddiddanwch dy gwmni di. I ni'n diolch i ti arglwydd am bresenoldeb dy ysbryd yn ei nerthu ni. Ac ni'n diolch nad i ti byth yn gosod tasgau arno ni, heb roi ni hefyd rym i gyflawni'r tasgau hynny. Diolch nad wyt ti byth yn anfon ni i un man, heb ddod dy hun yn gwmni i ni. I ni'n gweddio arglwydd dros bawb sydd yn gwangaloni yn dy waith heddi. Yr rhai hynny sydd falle'n timlo bod eu hymdrechion nhw'n ofer, yr rhai sy'n gweld y dyfodol yn dywyll. Bydd yn gymorth iddyn nhw arglwydd, a bydd yn gydernid iddyn nhw hefyd, a dangos iddyn nhw fod bob peth yn bosibl yn nerth dysbryd di. Diolch i ti arglwydd fod ti hefyd wedi addod y dangnefedd i ni. Helpa ni felly i agor ein meddyliau yn calonnau i ti, fel y bydd y dangnefedd yn llenwi'n meddyliau ac yn gorlifo'n calonnau ac yn distewi'n hofnau hefyd. Cyn i yn gweddio heddi dros yr rheini sy'n llawn dicter, yr rhai sydd falle'n aniddig ac yn timlo'n rhwystredig iawn, a hynny dan feichiau gwaith o gofidiau. Yr rhai sydd mewn sefyllfaoedd o ryfel a therfysg, sydd yn byw mewn ofn a pherygl. Cofleidio nhw yn dy dynerwch arglwydd, a llanw nhw add hedd. Diolch i ti arglwydd, mae arglwydd bywyd wyt ti, a hwnnw'n fywyd newydd. Diolch fod ti di'n galw ni fyw yn dy gariad, ac i gyfranogi hefyd o dy fywyd di dy hun. Cyn ein gweddio heddi dros yr rheini y mae ei bywydau'n wag ac yn ddiystyr. Yr rhai sydd yn byw i bethau materol yn unig. Yr rhai sy'n anfodlon ac anesmwyth ei byd. Arwain o dad, a'r gyflawnder y bywyd sydd yno ti. Arglwydd ti yw ein gobaith a nerth. Yno ti i ni'n ymddiried, yn awr a phob amser. Gadewch ni uno i weddio gweddi'r arglwydd. Ein tad, yr hwnnwyt yn y nefoedd, sancteiddiau'r dy enw, deled y deyrnas a gwnele'r dy wyllus, megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Dyroi ni heddiw ein bara bainyddiol, a maddau ni ein dyledion, fel y myddaiw nina i'n dyledwyr. Ac rhag arwain ni brofedigaeth, eithi'r gwared ni rhag drwg. Canis eiddo ti yw'r deyrnas, a'r nerth a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Diolch yn fawr iawn i chi gyd am eich cwmni yn yr oedfa heddi. Tan y sul nesaf, cadwch yn ddiogel ac yn iach, a gras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, a fyddo gyda ni oll. Amen. O faes y Sioe yma yn Llanelwedd, hwyl fawr i chi gyd.